Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 17 tarík, 9 mac, 2025. Beci bái ende request gorer hísabe zoruriya e hotágin loiyóre añáttu aá foijjé. Personal fansarane bái ende beca beci juab ókkol saiyé de yíanolla buli aziya añáttun baiddo óiyore beggúnore ekbar ma juab di fari fán goríyore añí onárar muúntu aiccí. Tóile onára beggúne video gán fúniyore beggúnor motamot hondilla. Ar añára gorír din iín ki golot óiye náki golot no? Añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, añára beci ujutor sáte, mozbutor sáte, añára loizaibálla buli, mozbutor sáte goríbálla buli beggúne tuwaijjo di roiyé de. Añára ekkán thaikurar mesal diyum aijja. Thaikurar mesal diyum de, añára Rohingya koume uggúa thaikura falir lorai dibolla, Bormar hókumote uggúa faille thaikura lorai dibolla Rohingya koum loiyóre. Añáráre Bormar hókumote honó bálai goríbo de no, lorai dibo de. Thaikura zibá niki faille, íba loiyóre lorai dedde, barbar lorai dedde. Aziya Bormaiye honódin Mogore añáráre goijjé de endilla goríyore zulum Mogore nogoríbo Bormar hókumote. Kiyólla? Bani military hókumot de dólla. Mog bagi zibá asé, íba military hókumotor bani de dólla, honó hálotor mazé Arkanottún, Arkanottún Mog bagi hoó de íbare hóthai no félaibo. Hone? Bormar hókumote. Bormar hókumote ekkánottún hóthaibo ze aikká hoite uikkáttún, lamar mikkáttún hóthaibo, Mog bagire táite no dibo. Mongdu, Busidong, Rasidong, ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership Hafez Ataullah sábe ziyán niki nam dóijje, tuáñra Mongdu, Busidong, Rasidongottún Mog terrorist ibá clear gorí neeli dogói, tuáñrar hálot oinno dhoilla ói zaibogói. Eén hoiyé de, eddur foijjonto Bormar hókumote honódin eddurottún Bormar hókumote íinore Mogore no laribó. Hotá gom gorí kiyal goríba aziyar hotá yián. Tóile no laribó de éçe, uikkáttú duñrai duñrai, Cokto, Mamra, Fattirkilla, Mebung, ikkáttú loti eéngorí sesi sesi Mogore ikká duñrai de kiyólla? Mongdu Busidongore ikká golai féler. Tóile Thumun Enga hoó de íte bout zaga ma dáibolla goi saiyé, Mongdu Busidongor kessú mamla loiyóre ítare beca beci zagattún ítare tong gorí félaiye, ocánti gorí félaiye, ítare hóraf lei soma tuli di félaiye de tolla, íte Arkanottún dáibolla goi bout zagar mazé endilla gorí saiyé. Hotá no buzó? Iín clear ki clear message. Íte goijjé de, íte tuaiyé de, íte takid goijjé de. Endilla message ókkol. Tóile íte zaibolla rasta no fadde surotor mazé ehón só honó mikká tíyai no fari. Íte direct Mongdu ma zaiyóre tíyaiyé goi. Hotá buzí faijjó né? Mongdu mazé zaiyóre tíyaiyé goi. Íte nize baade tíyaiyóre Mongdur ziyán niki boro mosjid asé, mosjid yíanoré kúli diyé, endilla hoór. Yían yar age kúli dil. Sodoriro sodori mosjid, sodorир mosjid. Tóile yían yar age kúli diyíl de yían, endilla video ókkol bái ende bout faiyó de táibo no. Yá añára Rohingyar hóborottú kessú, ar Mogor midiyar hóborottú kessú, endilla neeledde, yían Tumanenga zaiyóre, Mog bagir lidar zaiyóre kúli diyé endilla hoiyóre. Ar Rohingyar militari kessú Mog bagir mazé góile de iínoré ítarar fúañti mosóitor mazé daháiye taháiye. Ze manúiccún loiyóre mulakat óiye, ze manúiccún loiyóre íte hotábattára hoiyé, muúntu tíaiyóre, iín loiyóre, iínor mazé íte Rohingyar zati ódode militari, añára Rohingyar loiyóre endilla bála, bála goríyore ham gorí diyan, íte yían cúndor gorí daháiye. Daháile, accá daháiye. Añára halla bóli thaigura faliddi. Aññí Rohingya koumottú sual goriddi. Añára Rohingya koume thaigura halla faliddi. Halla faliddi. Aññí onoráttu sual goriddi. Thaigura Mogolla falidde no né? Bormar hókumotolla falidde no né? Bormar hókumote zibá niki thaigura faler, thaigura íbar loiyóre larái goríbolla bóli añára thaigura falidde no né? Tóile añára thaigura aziya Mongdur mazé zaiyóre Tumanenga, Tumanenga Mongdur mazé zaiyóre, íte tíaiyóre, eéngorí hotá hoi farer. Thaigura añárar íin hoçé? Thaigura añárar íin hoçé? Rohingya koumor thaigura íin hoçé? Eéne uottú óile de video gorí gorí gal maror. Islami Mahaz, RSO, Nobi Sindar group, ARSA, beggúne video gorí gorí gal maror de. Óine, gal maror de kiyólla? Tuáñra gal maror de kiyólla? Hé? Tuáñra zodi tin sair group asó de íne, zodi Rohingya koumolla zodi ham goródde zodi óile, Tumanenga zaiyóre, Rohingya koumor muúntu zaiyóre, sáf gorí baijjai mari féli baade, zulúm gorí, ottasar gorí, añárar maa boinaindóre zulúm gorí baade, íte zaiyóre Rohingya koumor muúntu zaiyóre tíai giyói faijjó óile, tuáñra hoçé giyó de? Hé? ARSAr fouji ókkol hoçé giyó? Hé? Nobi Sindar íin hoçé giyó? Islami Mahazor íin hoçé giyó? RSO íin hoçé giyó? Tuáñra ki añáráre video daháibolla niki? Náki fefar besibolla? Rohingya koumoré fefar besibolla né? Toóu zodi ók hotá gán zodi dahái dile, hóde cáki ze hóde, gene social media ma gul tuli diba laibo. Ettomma cáker Arkani nohoibá. Kiyá hókkan hoóidde tolla? Óto gul tuli diba laibo. En nogoijjó báiyain, tuáñra zodi nofaillé Arkanottú neeli dogói. Get out. Tuáñra zodi nofaródde zodi óile, éçe Mog bagir Tumanenga, Mongdu busi de ama fóci to nofaribó. Zodi tuáñra zodi táhodde zodi óile, tuáñra zodi goróiya zodi óile, keén de? Tuáñra añáráre yián ebe toóñca daháila banno. Eé? Mondhúr mazé íte honímikká táibolla zaga nofadde. Índilla uggúa koum. Tíaibolla zaga nofadde, rasta nofadde. Ruáingar dhore. Ruáingar hodin gal besedde, e gal besar dhore, yáni íte Tumanenga, Arkanor bútore dó, honímikká tíaibolla zaga nofadde. Indiyar bordarottu Mondhúr mazé aiyóre óile cánti fana saiyé de. Mondhúr mazé cánti faiyé. Tuáñra Tumanengare Mondhúr mazé kiyólla cánti diyó de? Yián hontarar hosúri? Yián hontarar hosúri hoó? Kuallán saiyóre lati mariyóre hoó. Ar tuáñrattún, añára Ruáinga koumottún militeri asé buli añárattú kiyólla hoó forer? Añára ettú yián nobuzílam. Eçé beci maincé beci dhoilla hotábattára ókkol hoór, bazi ókkol eddur gorí nohoóidde tuáñráre. Tuáñra zedún niki mujahidin fouji ókkol asó, beggún añár matár tas, añár holizar tukura. Mogor aññí onoráre ducmonolla hoóidde noó, honó ducmon báfi hoóidde noó. Ar boddac nuaiyér dé. Sulári fele fán goríyoré índila hotábattára diskas ókkol gorédde. Ín dhoóilla bodhoóilla torika loiyóre hotábattára hoódde social mediat. Ruáingga koume hoibár hotá de. Yián honó hoibár hotá noó de noó, hoibár hotá de. Tuáñra ebar añára Ruáingga koumottú eddúr kouwot táki sai, onorá ziyán néki goijjó, índila añárár Háfez Ataulla sáb, ar noóile índila gorí honó ekkánot zaiyóre, índila gorí eróggua goittó hoó sai. Índila gorí eggúa goittó hoó sai, tuáñráre fara dibou de, tuáñra agottú mari diba. Ki añára Ruáingga koume nozaní de, hók adde batel honnán, ham gorí nozaní de. Añára ude cóhid siní, mujahidin siní, iman amol siní, mogor añára uán nosiní de, ham gorí nozaní de. Añárár Háfez Ataulla sáb zodi añárár Ruáingga lidar zibá asé, íba endilla Arkanor mazé honó zagar mazé zaiyóre, endilla gorí tíaiyóre sai, koumoré endilla gorí ude ekbar 1 góntalla cómoi endilla gorí dito hoó sai. 1 góntalla tuáñra cómoi endilla gorí diya bai faron hoó sai. Eddúr mazé Arkan azad óiye. Yá íbaré neilto dó no de. Zodi íbaré neilto dibo, íbar fóuji dó neilto no de. Tó neilto no dile, éçe añáttu musulman morer, Hindu morer, Borgua morer, Mog morer, Fuain morer, Tumaninga morer, iín ke saá forer? Iín kiyólla saá forer dó hoó? Ziyón mazé íte tíaiyé, yían mazé añára hámela goijjúm. Bas, fúrai giyói. Añárar kanun torika óiye de yían. Ítare ziyón mazé zaga diyé, yían mazé añára hámela goijjúm. Ítara Mog bagi hozon giyé, ano 200, ano 300, ano 500, yar uore no za. Yar uore no za. Óito fare 20-50 zon ani giyé de. Eddur giyé de. Hotá buzí faijjó né? Tó uite Min Aung Hlaing giyé, ziyán goijjé felain, felain yían óiye né? Añára bái ain no matiyóre analyze gorí sai de. Mogor añára zodi hókkan dahái dile mottor, hóde social media ma hóde gul tuli diye. Gul tuli dide no bazi ókkol, Allar kosóm hái hoór, gul tuli dide no. Añáttu zendilla niki gairot lager, onottú endilla gairot lagibólla hoóidde. Hodún maincé hoibó, "Tó tuáñra aiyó na." Añára aiyó zodi gile, eddur amma bori sori, tháñi horgán handót loi, ore beçiyaindor fundor tole gola goru. Kiyá? Eçé baáre zodi tuáñlla, tuáñr zorurotolla zodi manúic zodi tuáñr, tuñí ziyán niki ham goríba, yíanor kabad óiya zodi no tákile, ham gorí no faribó no ni? Zendilla niki bútore asé ham goríya, endilla baáre yó ham goríya laibo. Toi ore ham yíanor mazé sairgán sifot loi ore zodi ham yían zodi soler de zodi óile, fuan gorí ore zikká zai ikká gulai loi, gula zaman zaibo de. Ar noóile no zaibo. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla hoóidde mor bazi ókkol, añára thái kura fali din ebe bekar. Thái kura uba agura funda thái kura aile mottor añárar ebe dagoi. Añí ya buzí faijjí diya. Ar noóile 500 Mog bagi aiccé de, Tumaningar fúañti. Yar ore nuaiyé. Edu nuaiyé aró. Añí ba hálot hoóidde. Te ebar bazi ókkol, añárar thái kuraye honókka ham diyé né? Yó ma musolman moribó diri, añára sóge dekír no ni? Kiyólla moijjé? Añára duniyaye dekíbo no ni? Kiyólla moijjé? Añára basi basiyóre añára mari diyum de na. Yían. Allahu Akbar, ó Allah, iín ó báiyain ókkol, onoráre juab endilla dilam diya. Zeduggúne niki mor hañsé riport ókkol endilla diyó, hotábattar fusá loiyó, mui ezzon ezzon honó kiyóre juab no dom, mor baf ókkol, mui onoráttu maf sóm, mui endilla goríyore juab diyóm, beggúnore dahái diyóre, hókkan hók dahái di, miságan misá dahái di, añí onoráre fúañ mazé tíyaiyóre onorá ek dhoilla gorí juab di, eddúror mazé onorá buzí faribá buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.